MISERIA Miseria è terra, terra è miseria Occhia stracciata e camisa scagnata Faccia scavata da tormenta e da scuola Nave Maria non cancella questo suono Mare è miseria, miseria è mare Mane callosa come una barca sfugnata Non trova una pace, una pace di nessuno Pure le creature stanno riondo Miseria è terra, mare è miseria Quando farnisce queste ricameciele Quando stiamo con mochile e paura Su tutta croce senza perdono Terra è mare, miseria è miseria Palazza fracida e piatta vacante Sotto il lenzolo non si trova conforta Per chi c'orta il teno, il tempo è valena Miseria è fredda, fredda è miseria Rienta mancante e pane senza mullica Rosaria è notte, canzone senza motiva E se baracca quant'amore arrapazzata La miseria è ammascata che sbaglia E l'ava rindevica senza fogna Che assenaporte E coscienza è puro norma La miseria è un'altra La miseria è un'altra La miseria è un'altra La miseria è un'altra La miseria è un'altra